kabasan na si kain amin ni agaylay malurulurum janatan si kami pinbawla lam subuto tanabas unuran guys. Kabasan dia ed Amerika tan palbangon ditan ed Pilipinas all over the world. So guys, wala labas sulabay kun ibaga si kayota. Some of my friends say kwanda mong kasi kahilda taang ng kapigan ag mo naliling mo na sumasalitay Pangasinan. Talagan marandanat tan ag mo ibabaing ang gano sa social media. Kumbaga talagan matalo-talos so Pangasinan mo. Talagang aral dadalom iri panagpangasinan mo. Guys, ibaga kasi si kayo hanggang kapigan ag ibaing sa salita ka Pangasinan, tatagak dita nagpangasinan, dita nagbimalag, dita nagpinusugan. You know, kinakailangan kong ibaing sa salita ka Pangasinan. I'm proud bilang Pangasinense guys. Araramay totoo amay taga Pangasinan nya kunwari akakarlaba idad abroad adan talay man salitay Pangasinan amay native language da kwandwa. Diyos ko kay manigsi sa sararaman agagi ko ta. Aso-aso labat irararaman. Araraman angang ko abambanon sa utok darararaman katunuman ira. Pero maging proud tayo bilang Pangasinense guys. Agta ibabaing because some other what do you call this, some other you know aray lahi agda ibabaing guys. Kapag si kay katon be proud bilang Pangasinense. Tandaan niyo yan.